Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 35, sifat yang ke-19, yaitu kaunuhu ta'ala basiran. Itu aja. Nggih. Kaunuhu ta'ala basiran lawannya kaunuhu a'ma. Wajib Allah Ta'ala yang melihat, mustahil ia Allah yang buta. Dalilnya baharu alam. Wallahu basirum bima ta'malun. Bermula Allah amat mengetahui atau maha mengetahui dengan sesuatu apa yang engkau kerjakan. Sifat yang ke-19 adalah sifat basir. Sifat basir itu artinya Tuhan maha melihat. Pinta. Dalilnya Tuhan maha melihat adalah kita makhluk melihat. Kita makhluk, kita ciptaan Allah, kita melihat, alhamdulillah. Berarti munnya kita melihat, berarti Allah itu maha melihat. Pinta. Hebatnya Allah melihat, Allah jangan melihat sesuatu yang kawa dilihat. Namanya manzur. Manzur itu sesuatu yang dilihat. Allah mampu melihat sesuatu nang kada dilihat, namanya mastur. Mastur itu kan terdinding. Kalau kita munnya sudah terdinding, selesai. Gitu, ta. Tadinding tihang gin kada melihat lagi pian. Ulun kada melihat pian di sebelah tihang. Gitu, ta. Belukup kah, kada kah, kada tahu jua. Gitu, ta. Nah, jadi munnya tadinding, kada melihat kita. Tuh bebinian tuh tadinding, itu namanya mastur. Kalau di luar dinding namanya manzur. Allah itu melihat sesuatu manzur, Allah melihat sesuatu mastur. Kalau kita melihat manzur, kada melihat mastur. Allah itu melihat sesuatu yang kecil, wa in saghura, wa in daqqa. Sekalipun sesuatu tuh halus. Kalau kita munnya sudah halus, kada melihat lagi. Kada melihat lagi. Apa nang halus yo? Sesuatu nang halus itu di dalam kitab itu kan zarrah. Zarrah itu kan banyak ulama maartii zarrah itu banyak. Ada yang maartii biji apa? Biji sesawi gitu. Ada yang maartii samut. Cuma ulun senang zarrah itu diartii samut. Asgharu namrah, paling halus samut. Gitu. Abah Guru Sekumpul bahari maartii zarrah itu cucu tungau dipirik ulih satum. Aneh, apalagi halus banar. Kita kan melihat, Allah melihat. Allah melihat. Gitu. Kita jangan tungau perasaan ulun lah. Ini kitab, nah, kitab ini, nah, kitab di tangan ulun ini, nah. Gitu, ta. Dipacul kacamata ini selesai sudah, nah. Anu beembayang. Cuma lawan bini pinandu ai. Pinandu aja masih. Baunya gin lain. Nah, gitu, ta. Jadi ada orang baca sudah. Gitu, ta. Nang tuha sama ai saku jua. Gitu, ta. Nah, jadi kita nih sama itu pang sudah. Jadi kita nih melihat, Allah melihat. Mengapa kita melihat? Dalil Allah tuh maha melihat, kan itu, ta. Nggih, sawat kita haja melihat, kada mungkin Tuhan buta gitu. Gitu, ta. Nah, cuma melihatnya Allah kada sama lawan melihatnya kita. Kita melihat sesuatu nang kawa dilihat, namanya manzur. Adapun mastur, mastur itu sesuatu yang terdinding, sitir itu kan dinding. Mastur itu yang terdinding. Kita kada kawa lagi melihat. Nah, gitu. Allah melihat sesuatu nang di dalam dada kita, hati kita nih, nang melihat Tuhan. Gitu. Kita kada melihat. Gitu, ta. Kada melihat kita. Karena sesuatu nang di dalam dada ini termasuk mastur jua. Gitu, ta. Tuhan melihat. Cuma ulun ada melihat di dalam kitab tafsir, nggih, belajar tafsir, ada kisah Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman itu nggih, munnya musafir, nggih, pasti membawa burung hudhud. Setiap musafir membawa burung hudhud sampai ke Saba. Saba itu kan daerah Yaman, anu, negerinya Bilqis, Bulqis, Bilqis, gitu. Jadi ujar Nabi Hudhud, ujar Nabi Sulaiman, "Aina Hudhud? Hudhud mana nih? Kada terlihat hudhud." Gitu. Rajin ada aja duduk di muka rajin. Gitu. Lain lagi hudhudnya. Mana hudhud nih, mana nih? Hudhud. Nah, gitu. Mengapa Nabi Sulaiman sering mencari hudhud? Itu di dalam kitab itu, hudhud itu tugasnya tukang cariakan banyu. Tukang cari banyu. Liyatlubal ma, liyatawadda'a Sulaimanu. Hudhud itu gawiannya mencari banyu untuk berudu Nabi Sulaiman. Jadi kada mau kada cari hudhud, cari hudhud ta. Nah, gitu ta. Cuma keistimewaan burung hudhud, kehebatan burung hudhud, nya Allah pang nang maha hebat. Gitu. Allah ciptaakan mata burung hudhud itu mampu melihat di dalam tanah itu ada banyu. Mampu melihat sesuatu nang di dalam tanah tu banyu. Rupanya al-ardu, ardu tu bumi. Al-ardu indal hudhud itu kajujaji, seperti kaca. Sama ini nih. Nah, ini ente. Nih cangkir, cangkir banyu gelas, nggih, karena inya putih, kita melihat di dalamnya ada banyu. Hudhud tuh kayak kaca doang, padahal habuk, tanah tuh kan habuk melihatnya. Melihatnya. Jadi ketika Abdullah bin Abbas, sepupunya Nabi Muhammad, sidin ahli tafsir, ahli fikih, ahli tafsir, Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu at-ta'wil, rupanya mujakarahan lawan Nafi'. Ulun rasa kada percaya nah, hudhud itu melihat tanah di dalamnya ada banyu. Jadi ujar Abdullah bin Abbas, apa ikam kada percaya? Kakanakan ada memasang jarat. Nah, ketika itu kakanakan memasang jarat, burung hudhud tuh kana. Ulun ni rasa kada percaya. Artinya kan tali jarat itu di atas apa? Di atas tanah. Kok masa banyu di dalam tanah inya melihat? Apa jawaban Abdullah bin Abbas? Ujar Abdullah bin Abbas, "Ija ja'al qadaru amiyal basaru." Ija ja'al qadaru, apabila datang takdir Tuhan. Tuhan menghendaki takdir dasar tajarat. Dasar tapasung. Amiyal basaru, jadi butalah orang yang melihat. Nah, jadi jar Abdullah bin Abbas, kada mustahil inya tu tajarat. Cuma Tuhan menghendaki hudhud itu mampu melihat banyu nang ada di dalam tanah. Itulah keistimewaan burung hudhud. Apalagi hati kita nih leh. Nih hati kita nih, bisi hati lo nih. Nih hati ini bahan begerunum, hati ini ngapakah gerunumnya macam-macam. Gitu ta. Munnya limpat israk tuh gerunum ta. Ulun kada tahu pang, Tuhan aja nang tahu. Gitu ta. Pabila ampihan. Gitu ta. Nah, di dalam hati ini nah Tuhan melihat hati kita nih, melihat benar, melihat benar. Gitu. Hudhud aja melihat lawan banyu di dalam tanah, kok masa Tuhan kada melihat apa nang gawian hati kita? Af'al. Kan wallahu basirun bima ta'malun. Allah maha melihat sesuatu nang engkau gawi. Amal tu ada dua, ada amal zahir, ada amal batin. Ada af'alun zahirah, ada af'alul qulub. Af'alul qulub tu yang di hati sini. Nah, Tuhan itu melihat. Ada amalan subuh ini, mudahan kita kawa maamalakan, amin. Apa yu amalannya yu? Munnya maamalakan, insya Allah ibadah kita lezat. Apa nang kita unting nang ini nah, lezatul ibadah. Mudahan sembahyang kita lezat, baca Quran lezat, nuntut ilmu ni lezat, rami kah jar urang. Gitu. Nabi Muhammad tu sembahyang tu rami. Munnya sampai masuk sembahyang, Nabi Muhammad baucap lawan Bilal, "Ya Bilal, arihna ya Bilal. Gembirakan kami, wahai Bilal. Ajan-ajan." Karena as-shalah qurratul ain lil muhsinin. Sembahyang itu penyejuk hati, kegembiraan hati. Cuma catatan lil muhsinin, bagi orang yang muhsin. Gitu. Bagi orang nang ihsan. Gitu. Jadi as-shalah qurratul ain lil muhsinin. Siapa muhsinin? Muhsinin itu kan makam ihsan. Ada hadis Jibril, "Muhammad, apa itu iman? Apa itu Islam? Apa itu ihsan?" Ujar Nabi kita, "An ta'budallah ka'annaka tarah." Engkau menyembah Allah, termasuklah sembahyang. Termasuk sembahyang. Karena sembahyang itu kan termasuk ibadah. Termasuklah baca Quran. Termasuklah hadir di majelis ilmu. Mudahan ada rasa di hati melihat gawian Tuhan. Amin ya Allah. Ini gawian Tuhan nang hadir-hadir di sini nah. Gitu, ta. Gawian Tuhan. Nya setiap asar ada af'al. Di atas af'al ada sifat. Di atas sifat ada zat. Gitu. Asar itu kan bakas gawian af'al. Gitu. Kita ini, kita duduk-duduk sini nah. Ini asar ngarannya. Gitu, ta. Ketika kita memandang asar, mudahan kawa memandang af'al. Ya kah? Memandang af'al. Af'al siapa yo? Af'al Tuhan. Gitu, ta. Mudahan hati ini berasih. Gitu, ta. Cuma kita memandang af'al Tuhan ini ngarannya makam musyahadah. Makam musyahadah itu diunjuk bagi urang nang khawas. Ya kah? Adapun kita urang awam, nah sambungannya. Sambungannya. Fa in lam takun tarah, munnya ikam kada mampu memandang Allah dengan pandangan hati, bukan biji mata lah, biji mata di akhirat kena. Amin. Kalau di dunia ni la tudrikuhul absar. Kita kada mampu memperdapati Allah dengan absar. Absar itu penglihatan biji mata. Nya melihat itu ada dua. Ar-ru'yah ru'yatani. Melihat itu ada dua. Ada ru'yatun hissiyah, ada ru'yatun maknawiyah. Ada ru'yatul uyun, ada ru'yatul qulub. Oleh karena itu ada basar, ada basirah. Oleh karena itu kalau biji mata ini basar. Kalau mata hati namanya basirah. Oleh karena itu jamaknya beda. Kalau basar jamaknya absar. Kalau basirah jamaknya basair. Jadi basair itu hati yang melihat. Kalau absar, oleh karena itu la tudrikuhul absar. Bukan la tudrikuhul basair. Berarti hati ini munnya berasih melihat lawan Allah. Maksudnya melihat lawan kebesaran Allah. Melihat dengan af'al Allah, melihat kebesaran Allah. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu kita nih hati kada berasih. Kita nih urang awam. Nah, untung ada sambungannya. Fa in lam takun tarah, fa innaka, fa innahu yaraka. Maka Allah lah melihat engkau. Nah, makam napa nih ngarannya? Makam muraqabah. Makam muraqabah tuh kita picak. Ini kita nih buta nah. Kita nih buta. Cuma kita nih bujur buta, hati ini kada berasih nah. Kebanyakan dunia dipikirakan. Gitu. Cuma kita berkeyakinan Allah melihat kada lawan kita. Ngintu barang nang kita urang awam nang hati igat ngini nih. Dangarakan ulun, kita ni urang awam. Nang basurban di bahu ni sama ai jua pada awam, pacul ha. Hilang surban. Nya sama aja. Pinta. Polisi itu bajunya, ABRI bajunya, doktor bajunya, guru bajunya, pramugari pun bajunya, pilot pun bajunya. Munnya dipacul sama pada manusia. Paham ya lah pandir ulun? Nah, gitu ta. Jadi surban di bahu ni bajunya. Kita ni awam. Hati igat jua, hati kotor jua. Cuma mudah-mudahan berkat duduk mahadang-hadang Isra, mudahan hati diberasihakan Tuhan. Ada amalannya supaya hati bersih. Inggih, amalan di muntung, amalan di muntung dulu. Napa yu? Bagus membaca ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir 100 kali pabila membacanya hari Jumat sebelum sembahyang Jumat. Nah, dimapa nang hadir di sini? Pian umpama hari Jumat, song-song datang, belum jua khatib naik mimbar, ya Allah. Nah, minta ambil pang biji tasbih. Ambil biji tasbih. Ya Allah, napa nang dibaca? Napa nang dibaca tadi? Nah, kalau wae kada ingat. Utaknya talapis-lapis fotokopiannya. Kabur. Kebanyakan nang diingat tadi teh. Jadi ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir. Berapa kali? 100 kali. Pabila membacanya? Sebelum sembahyang Jumat. Napa padilahnya? Tahharallahu qalbahu. Allah berasihakan hatinya. Allah landapakan hatinya, Allah landapakan. Ibaratnya mengaji itu orang ada pahamnya paham. Anu, pintar, cerdas. Han, itu ta. Kita ni menghandaki hati ni beresih supaya kawa makam musyahadah. Paham pandir ulun? Nang kaannaka tarah tu nah, mudahan kawa. Amin. Han. Kalimatnya gin kaannaka, seakan-akan engkau melihat Allah. Kata-kata seakan-akan itu bukan melihat biji mata, melihat lawan mata hati. Paham ya lah? Nah, ini kata. Nah, karena kita hati kada berasih, kita ni urang awam, dosa kita banyak, nggih, hubbud dunia ada di hati, maka itu mendinding hati kita. Lalu kita ni buta. Nah, buta nah. Buta, kada melihat kita, kada kawa musyahadah kita. Anu, turun ke bawah. Ada di bawah musyahadah tu ngarannya muraqabah. Muraqabah tu apa, Guru? Rasa dilihat. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Munnya kita kada kawa rasa melihat Allah, maka rasaakan kita dilihat Allah. Rasa dilihat barang. Rasa dilihat. Gitu ta. Napa yu ngarannya muraqabah? Nah, ulun lihat di dalam kitab tasawuf. Al-muraqabah salasatun. Muraqabah itu ada talu macam. Mudahan tabawa bulik subuh ngini. Berkat mendangar sifat Allah Basir. Allah Maha apa? Allah Maha melihat. Nomor satu, ada namanya muraqabatullah fil qulubi wal khawatiri. Muraqabah Allah pada hati atau pada geritik-geritik hati kita. Napa muraqabahnya lawan apa? Bil haya'i wal khaufi, dengan sifat malu dan rasa takutan. Kita. Ini mudahan hati ini ngerasa dipandang Tuhan. Amin ya Allah. Kullu baitin anta sakinuhu. Kullu baitin ay kullu qalbin. Setiap rumah, yakni setiap hati. Anta sakinuhu, engkau di dalamnya. Rasulullah ada di hati kita. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Mudahan kita cinta Allah. Laisa muhtaj ila suruji, kada berhajat lawan lampu. Sirat tu kan lampu. Mengapa gerang? Allah itu nur. Allah itu nurus samawati wal ard. Nabi Muhammad itu nur. Huwan nur yahdil hairina. Jadi nur itu ngaran Nabi Muhammad, buka dalail. Jadi munnya ada cahaya, apa mencari lampu? Nang kita sahid berarti hati ini kaya rumah. Ulun umpat betakon, rumah itu munnya behamburan, tamu datang, kira-kira supan kada? Supan. Adang, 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 jangan masuk lu, jangan masuk, jangan masuk. Anu, apa, ruang tamu behamburan. Rupanya bakas dadaian. Hari muru, bedadas timbai ka ruang tamu. Itu, pas tamu datang. Itu, adang lagi, jangan masuk lo, behamburan, behamburan. Angkat, tatapasan dadaian timbai pulang ka kamar. Pulang transitnya tadi. Gitu. Masuk, masuk, masuk aja. Soalnya tertinggal saruan dalam. Kepala banget. Masa begamat maangkat nah jar. Kan, salawar dalam tertinggal, belum tacicir halus napa. Maulah kan memberi supan. Behamburan. Nah, jadi kehendak kita tuh mun ada hati ini rasa dipandang Allah, dijanaki Allah. Paham? Ulun yakin hati ini supan behamburan. Apa hamburannya? Ria, ujub, pemalar, penyarikan. Mudahan disimpuni. Tuh pemalar tuh disapui. Buat ke tong sampah, di-delete, dibarasihi, penyarikan itu jua. Pemalar, iri dengki, kada senang lawan urang. Tuh hamburan hati tuh. Nah, jadi oleh karena itu, muraqabatullahi fil qulub bil haya'i wal khauf. Hati ini munnya mau rasa dilihat Tuhan, sifat malu tuh ada, sifat takutan tuh ada. Perasaan ulun toko kah atau rumah kah, bagus banar ada CCTV. Masigit nih gin harus ada CCTV. Mun kadada CCTV, ada urang nang kada dapat hidayah, wani maambil kandaraan urang, hilim urang. Tulisannya GM guru ai jar, gasan maling. GM tuh gaul men, kada gasan maling kada. Han. Rumah tuh sama, munnya mau ada CCTV, urang jahat kada wani, kada wani. Betulisan lagi di dinding, awas jar, ada CCTV. Padahal CCTV-nya mati. Manusia tuh pasti ada takutan munnya rasa disorot gitu, rasa diintai itu gitu. Dintu jua hati itu dintu. Anu, mudahan kawa maamalakan, insya Allah. Apa di Quran itu, wa kana rabbuka basira. Kalimatnya wa kana, wa kana tuh kami belajar nahu, belajar ilmu alat, belajar ilmu Jurumiyah, Ibnu Aqil, Qatrun Nada. Kana itu kana li tabiat. Tabiat itu, tabiat itu bahasa Arab, cuma jadi bahasa kita. Tabiat itu ukiran nang ada di lading, itu tabiat bahasa Arabnya. Ada pedang, ada lading, ada ukirannya, napa ukiran naga. Ya nang anu pedang Naga Puspa tuh itu tuh. Arya Kamandanu bahari. Tahu jua dia Arya Kamandanu. Itu kawalah dibuang-buang ukirannya tuh. Kada kawa dibuang-buang ukiran tuh, marikit. Jadi tabiat tuh marikit. Cucuk jar urang bahari, ngalih membuang batu di palatar. Ngalih membuang tabiat munnya sudah jadi dasar. Paham ya lah? Nah, ngalih. Jadi tabiat Allah tuh apa? Wa kana rabbuka basira di Quran. Allah Ta'ala itu kada mau pacul. Allah Ta'ala tuh senantiasa melihat. Mudahan tatanam di hati subuh ini nah. Yang pertama dulu, napa nang kita rasa, Allah selalu melihat hati kita. Ini nang di dada nih. Mudahan ada supan. Mudahan ada takutan. Nang kaya apa tamu datang ke rumah kita supan behamburan. Nang kaya apa maling takutan karena CCTV. Rasa dilihat tak? Sama itu dirasaakan satu. Itulah muraqabah yang pertama, muraqabah lawan hati. Kita yakin hati bagi Allah nang kaya kaca jua bagi nang burung hudhud tadi. Kaya kaca, nampak nah. Kita nang kada melihat hati kawan. Gitu. Yang kedua. Yang kedua ada namanya muraqabatullah fit ta'ah. Ada perasaan dilihat Allah di dalam taat. Pulang. Napa caranya? Bil amali, dengan mengerja. Jadi muraqabatullah fi ta'ati bil amali. Bil amali, bil amal tu berarti menggawi itu lah, menggawi. Nah, dintu. Jadi setiap taat ibadah, baik membaca Al-Quran, baik hadir di majelis ilmu semacam ini, mudahan rasa dijanaki Tuhan. Amin ya Allah. Napa ya timbul? Timbul bil amali, dengan amal. Bukan amal lagi, bahkan inya wa ahsanal amal, bahkan inya membagusakan lagi ke amal. Ulun hanyar paham pian nang kaya anu, nang kaya juri, juri. Ada kalau urang musabakah. Nggih. Musabakah. Oh, ngaran juri itu kan menilai, dilihat. Juri kada mungkin picak. Pasti juri itu melihat lawan mendengar. Wih, pian urang nang musabakah tu naik ke atas panggung gin beadab sudah. Nggih. Membawa Quran tu tangan kanan, andaknya di dada. Naik mimbar tu betis kanan. Munnya duduk di nang lampu hijau, kuning lawan habang, mirip lampu mirah mirip. Munnya hijau mulai, munnya kuning parak ampih, munnya habang sadaqallahul azim. Itu ta, musabakah tadi ta. Itu gin lintuhut turun bedahulu. Imbah turun lintuhut, duduk, cium dulu Quran, hanyar maandak. Handak membaca, cium pulang sekali. Punya beadab banar pang. Di rumah kada kaya itu, kaya bawa kerupuk. Nah, jar itu nah. Nya kadada juri lagi. Manusia ni munnya mau rasa kada dilihat, gawian kada bagus. Selesai. Hidup ni munnya mau rasa dilihat, nang baik tu tagawi. Dan gawian nang baik itu bebagus. Nya sama itu. Sama itu. Ulun kada bulik ka Hulu Sungai. Nggih, kada bulik, di Martapura. Santri ni hari-hari di muka rumah tu rajin basasapu. Jangan mencari nang sampah, dabu gin ngalih. Bulik ulun seminggu. Datang ke rumah, ai bedebu. Sampahnya banyak. Nah, dintu, oh, paham. Pian paham lah mengapa di pelabuhan tu ada napa nang bakacak pinggang tu aja napa? Mandur. Kada mau kada bemandur. Kada taalih samen. Mulai kapal ka motor bok gitu. Bemandur, bemandur, kada mau kada bemandur. Kita ni mandurnya Allah. Mandurnya rakib atid kiri kanan. Tu mandurnya ta. Cuma ngalih ai kita ni ngaran kada mangaji, nang kalakuan nang kulir aja baibadah. Padahal kita ni dilihat. Apa muraqabatullah fit ta'at bil amal wa ahsanul amal. Seharusnya sama itu. Itu muraqabah yang kedua gitu tuh. Kada mau kada bemandur. Gitu. Kada mau kada bapangawas. Kada mau kada basekuriti. Kada mau kada tuk paman parkir. Kada maunya. Sama itu pang harus ada tukang intai, tukang ilihat tuh ada. Sakulahan gin ada pangawas sakulahan. Ya Allah. Nah, itu ta. Nah, jadi sama itu. Yang ketiga, yang ketiga. Yang ketiga ada namanya muraqabatullahi fil maksiat. Rasa dipandang Allah ketika di dalam maksiat. Saurangan di rumah, anak kadada, bini kadada, maginnya ai urang. Nggih. Lalu menjinguk HP. Di HP itu ada pilim nang kada bagus, tontonan nang kada bagus. Amalakan subuh ni muraqabah, rasa dilihat Tuhan. Napa amalannya? Muraqabatullah fil maksiat bitarkiha. Meninggalkan kemaksiat, ulun yakin meninggalkan kemaksiat. Karena hati sudah supan, hati sudah takutan. Mudahan paham. Lawan dada paidahnya maitihi nang kada bagus tu, napa paidahnya? Jadi duit. Kada jadi duit kada. Maulah sambahyang kada husuk. Maulah hati kada bersih. Inya sesuatu nang kita lihat itu jadi warna hati kita. Warna hati kita. Karena warnalah yang kita lihat. Ini mata kalau melihat, yang ketiga tadi pasti warna putih, habang, hijau, kuning. Warna. Sebenarnya yang berwarna tuh hati kaina. Hati nih, hati nih. Hati. Hati nang berwarna. Si warna itu kaina manapal ka cahaya hati, ka nur hati. Nah, dinta. Nah, jadi muraqabah ni panting banar, panting banget. Nah, jadi munnya kita maamalakan makam ihsan, ima-ima musyahadah bagi urang khawas atau muraqabah bagi kita urang awam, insya Allah lahirlah ladzatul ibadah. Ibadah tu lezat. Ulun yakin lezat. Kita jangan menonton, ditonton aja lezat. Lezat. Gitu. Ya Allah, anu jar kita nonton bola yuk jar. Liga Champion main. Ipar Ipul lawan Acil Milan. Itu mainnya ta. Gitu. Manang Acil Milan, kalah Ipar Ipul. Nah, menonton tuh kan rami tuh. Menonton tuh rami. Apalagi ditonton. Munnya ditonton kan berarti kita jadi pemainnya ngarannya. Menonton itu menonton, kada pemain. Menonton haja asik, apalagi ditonton. Jadi mudahan hati ini rasa ditonton. Inya munnya ditonton, nah, di nang Allahu Akbar. Ulun yakin mulai takbir sampai salam khusyuk. Ulun yakin mulai takbir sampai salam ikhlas. Ulun yakin mulai takbir sampai salam rukuk sujud betumakninah. Ulun yakin mulai takbir sampai salam sembahyang tuh kada mau laju. Napa gerang? Rasa dilihat tuh ada. Nah, di sinilah sembahyang bagi Nabi Muhammad adalah qurratul ain. Sahabat tuh kana panah. Ketika handak dicabut, urang bahari mana ada ubat bius. Ubat bius kah ngarannya? Nda. Mencabut anak panah nang beracun tuh rahatan sembahyang. Hadang, hadang, hadang. Aku sembahyang. Allahu Akbar. Sembahyang. Tungtung salam. Sudahlah dicabut. Di urang lawas sudah. Han, ayu urang bahari saking muraqabahnya. Kita jangan mencabut anak panah, nyamuk haja maigut mahampas ke batis sebelah. Menyumpah. Tuh nyamuk haja maigut. Kada gegampangan urang bahari itu. Anu, lazzatul ibadah itu bil muraqabah. Lazzatul ibadah tu bil musyahadah. Kita selama belum derajat makam ihsan, selama itu kita membaca Quran belum asik. Kita hanyar salambar dua lambar memikirakan sadaqallahul azim sudah. Anu, itu pang, itu pang, anu, belum menikmati, belum. Lain main bola. Itu makam muraqabah musyahadahnya luar biasa. Ada nang umpat manyipak nang bula jua. Rasa bula disipak handak umpat mamasukakan, ya nang tasipak nang kursi. Nah, itu. Ada maling katuju di bula. Malam itu kada nonton, naik ke rumah urang. Rupanya ampun rumah ni bangun. Rahatan maitihi bula, rupanya maling ni maintai jua. Rupanya tatuntun sawat masuk, sehingga maling tu kada sadar, masuk ujar. Apa dia tangkap urang ai lagi. Nang ulun sahid itu berarti musyahadah itu maulahkan lezat nang kita gawi. Asyik nang kita gawi. Jadi ulun gin hanyar paham jua, mengapa selama ini sembahyang berat, mengapa baca Quran berat, mengapa bangun malam berat, mengapa beribadah tuh kada asik. Satu, belum muraqabah. Ini nang ya basir, ya basir ini nah belum taamalakan. Sebenarnya pian Allah itu dirasa kada dirasa, diyakinakan kada diyakinakan melihat. Umpat betakun, Tuhan tuh melihat kada? Tuhan tuh pasti melihat. Sadar kada sadar Tuhan tuh tetap melihat. Cuma kita nih kehilangan rasa Tuhan itu maha melihat. Itu aja kehilangannya kita. Coba timbulakan, coba timbulakan. Coba timbulakan nang duduk-duduk nih nah. Kena sambil bulik kena berjalan. Sambil meninjak sepeda, sambil berjalan. Mudahan rasa dilihat Tuhan. Gitu. Ulun nih bakendaraan, nih ulun nih bakendaraan. Kendaraan. Malam nih, kendaraan. Tatiring ponsel. Ponsel, tukang jaga ponsel nih sekalinya bebinian. Ngaran talihat tuh kada apa-apa lah. Al ula laka wasaniyah alaika. Al ula laka, pandangan pertama itu dimaafkan. Cuma wasaniyah alaika, pandangan yang kedua kada maaf lagi. Ya kalo, itu sudah ikhtiar. Tadi kan idtirar, talihat lawan malihat. Kan lain hukum. Tajapai lawan menjapai. Kan lain. Nah, kan itu tah. Lalu talihat, oh, langkar nih anak urang nih. Langkar anak urang nih. Apa kada bakarudung? Kada bakarudung? Bulikannya bisi nafsu lo nih. Jujur aja bisi nafsu. Lain malaikat kalo. Handak pulang cangang. Cuma kaingatan Allah, Allah itu melihat khianat mata kita. Allah melihat khianat mata kita. Ketika kaingatan Allah tuh melihat, kada jadi melihat. Kada jadi. Kada jadi pang melihat. Napa gerang? Anu, takutan lawan supan lawan Tuhan. Jadi lalu nang kedua tuh biasa aja lagi. Gitu. Padahal hati ini cangang, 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 ujar. Ujar si nafsu, cangang, cangang, ujar. Ujar si akal, jangan. Allah basir. Kan subuh Kamis kan belajaran sudah. Mudahan taamalakan. Jangan nonton film nang kada bagus di HP. Allah tuh maha melihat. Supan-supan pang lawan Tuhan, takutan-takutan pang lawan Tuhan, lawan kadada paidahnya jua, kadada paidahnya. Kadada paidahnya, napa paidahnya? Jaka malihat Quran, jaka baca Quran, mudahan paham insya Allah. Amin ya Allah. Jadi sekali lagi ulun ulang, muraqabah ada berapa? Tiga. Yang paling penting muraqabah di sini dulu nah. Nya hati dulu. Jadi yang pertama muraqabatullah fil qulub. Apa amalannya? Bil haya'i wal khauf. Tanamakan rasa supan lawan rasa takutan. Sudah tatanam hanyar takaluar. Napa pulang? Yang kedua, muraqabatullah fit ta'ah. Napa amalannya? Bi amaliha. Pasti menggawi taat. Yang ketiga, yang terakhir, muraqabatullah fil maksiat. Apa amalannya? Bitarkiha, tinggalakan maksiat. Itu aja kuncinya, itu aja kuncinya. Munnya mau maamalakan nang subuh ini, insya Allah sembahyang kaya Nabi Muhammad, kaya sahabat, lezat, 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 lezat. Mengapa lezat? Anu, hati ini kadada nang mahaur-haur. Kita ni jujur aja nah, kita ni terkadang sebelum sembahyang ni napa nang ditonton nah? TV. Sembahyang TV ditonton. Sinetron. Ajan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ajan maghrib. Gitu. Apa rahatan ramiannya sinetron nih? Rahatan TV. Apa jagauannya sembahyang? Pemeran utamanya Minta penjahatnya handak membunuh, pas sponsor. Kada bersambung, ada sponsor. Ambil air udu, sembahyang maghrib. Nah, sembahyang maghrib tu bisa kada husuk gara-gara menonton dunia tadi. Napa garang? Mati saku jar kawannya. Mati saku. Cuma munnya mati kada mungkin habis film. Cuma ada anak jar kawan tuh. Nah, sampai salam itu aja diingat. Berarti pahamannya sama ini, sesuatu yang kita tonton dunia, padahal itu bukan haram, bukan maksiat, itu sudah mahaur, sudah menghilangkan lezat ibadah. Apalagi yang ditonton itu haram. Anu, mudahan paham, insya Allah. Anu, ulun kira muntung aja dijaga, mata gin dijaga. Ulun talinga, talinga aja dijaga, mata gin dijaga. Ulun ngira hati aja dijaga, mata gin dijaga. Karena munnya kada dijaga, yang maulah rusak kena hati. Hati munnya rusak, kaingatan nang dilihat-dilihat tadi, lalu sembahyang kada ngangaruan, puasa kada, anu, beribadah kada lezat jadinya. Nah, itu penting banget subuh ini. Coba kita lihat sambungannya. Maka sepantasnya bagi mukmin mu'taqid membersihi hati, dibersihi hati, jangan berhamburan, dan anggota tujuh, karena dilihat Tuhan, ya kalo, dan memakai, memakai itu bacanya, lain memakui, dibarisi, dibarisi. Nya Melayu nih dibarisi, ngalih, gitu. Urang intaha dibaca ini tuhai. Untung tabaca ini tahi. Itu parah lagi. Nah, anu dibarisi. Mamakai keduanya. Nah, dihiasi, dihiasi. Nah, itu amalannya. Amalannya takhliyah wa tahliyah. Berasihi daripada sifat pamalar, pakaiani dengan sifat pamurah. Paham ai lah? Muntung jangan nguyai urang, bawa muntung membaca Al-Quran. Nah, itu aja. Muntung ni jangan menguyai urang, itu namanya takhliyah. Muntung ni bawa membaca Quran, itunya tahliyah. Ha puang, tadi ha bakahak, takhliyah. Kalau takhliyah, anu diberasihi. Kalau tahliyah, itu dipakaiani. Hulyun itu kan perhiasan. Ya lah, hilyatul aulia ya, perhiasan wali. Paham ya lah? Kalau khala beberasih, baitul khala, baitul khala itu WC. Karena urang WC itu tempat istinja, tempat beberasih najis. Paham? Jadi muntung ni nah jangan nguyai urang, tu takhliyah. Muntung ni bawa membaca Quran, namanya tahliyah. Hati ni nah jangan pamalar, namanya takhliyah. Hati ni bawa pamurah, tahliyah. Apa nih akibat kita katuju maingat Allah Maha Melihat. Mudahan tatanam di hati, amin. Kisah-kisah. Hikayat di sebelah halaman sebelah. Bahwasanya ada seorang ahlu fikih, ahli fikih, terguring. Terguring itu bahasa Indonesia lah. Hah? Tertidur. Tasarah ulun ai. Nya kitab-kitab ulun. Pian jangan mahual. Gitu. Terguring. Gitu. Ada bahari urang Jawa, urang Jakarta belajar kitab Sabilal Muhtadin karangan Datu Pelampaian. Di Sabilal Muhtadin tuh ada kalimat kalimbuai. Jadi urang di, apa kalimbuai? Pian tahu lah kalimbuai? Jakanya parak dihamputakan. Kalimbuai itu apa? Kiong, kiong. Cuma di banyu. Kiong, kalimbuai ngarannya. Nah, itu. Cuma itu pang bahasa tuh lah. Bahasa itu munnya tabuat bahasa daerah selesai. Asing tuh pang. Dan apa tuh? Di bawahnya kitab Muhadzab. Oh, rupanya nang ahli fikih, nang taguring, taguring nang kaya ini ka pondokan ni nah, mangaji di nah kaya ini nah, talu kupi taguring. Nah, itu ta. Bari maras pundukan ikam. Itu ta. Pundukan ni bah kada gampangan. Di mana pangajian ada guru, matanya nang hilang. Tuntutlah ilmu dari bangun guring sampai taguring-guring. Ini kada manyinggung kada lah, kada manyinggung, kada manyinggung, kada, kada nyinggung kada. Gitu. Anu galabatun naum ja, arti galabatun naum tu taguring bukan guring. Rupanya waktu itu bamimpi. Apa mimpinya? Mimpi ihtilam. Takamih di tilam. Junub, junub. Kaluar mani. Apa talu kupi apa? Kitab Muhadzab karangan Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi, pengarang kitab Al-Luma'. Muhadzab itu disarahkan oleh Imam Nawawi. Nah, gitu. Namanya Majmu'. Lalu ia ihtilam. Waktu itu maka melihat itu ahli fikih di dalam mimpi akan Abu Ishaq Asy-Syairazi, pengarang kitab Muhadzab, dengan menggerakkan kakinya dan berkata, "Bangun ulih kamu, karena tiada patut engkau melukupi Muhadzab sedangkan engkau janabat." Nah, ayo, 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 bangun, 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 bangun. Yang kita sahid itu tuh urang-urang bahari tuh lah tahu kitabnya dilukupi urang, nang malukupi itu urangnya junub, urang wali, urang wali. Urang wali tuh mudil apa yo? Kasyaf kah jar urang. Tahu kasyaf? Kasyaf itu melihat sesuatu nang kada dilihat ulih urang. Itu namanya kasyaf. Pinta, kasyaf ngarannya. Cuma pian munnya datang ka guru, jaga pamuntungan lah. Minta guru jar, umpat batakun guru lah jar, kami ni guru ai kahilangan. Ayu pang lihatakan di mana barang ulun tuh. Aku kadada manjumput jar sidin. Sama itu bahari. Aku kadada manjumput jar sidin. Munnya aku manjumput, aku tahu andaknya. Bujur jua. Urang sama ini guru doaakan mudahan maling maatar. Ni kada, guru lihatakan di mana andaknya. Jar guru, aku kada tahu, aku kada maambil. Han tasalah pandir kalo lah. Inta. Nah, jadi ulik sekalipun wali itu ada nang kasyaf. Cuma kasyaf itu apabila dibukaakan hanyar kasyaf. Munnya kada dibukaakan kada kasyaf jua. Nah, kada kasyaf jua. Oleh karena itu ulun melihat di dalam kitab ada manakib Sayyidina Ali. Dangarakan ulun. Ketika Sayyidina Ali ditikam ulih Khawarij, Khawarij yang kada sanang lawan Ahlul Bait, nggih, jadi ketika kana tikam, kana suduk, apa beracun kaya Sayyidina Umar jua, sama Sayyidina Umar. Nah, itu tuh sahabat bahari, Allah ya Rabbi. Nah, dinta pingsan sidin, imbah sidin pingsan, lalu sidin bangun, sakalinya sidin baucap. Ujar Sayyidina Ali, "Marhaba, marhaba. Selamat datang, selamat datang, selamat datang. Alladzi saddaqana wa'dah wa aurasanal jannah." Selamat datang, selamat datang. Urang nang maulah kayakinan bujur, urang nang mawarisi kepada kami surga. Jadi jar urang nang di higa Sayyidina Ali, "Ma tara, Li, siapa nang pian lihat? Ma tara, sesuatu apa yang pian lihat?" Kisah melihat subuh nih. Ujar Sayyidina Ali, "Hadza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ini nah Nabi Muhammad datang nah. Nabi Muhammad datang. Nabi Muhammad datang nah. "Wa akhi Ja'far." Ni kakakku Ja'far nah. Ja'far bin Abi Thalib. Nah, kakakku Ja'far ada nah. "Wa ammi Hamzah." Nah, pamanku ada jua am paman Sayyidina Hamzah maambili. Maambili. Nabi Muhammad datang, abah mintuha. Kakak ada Ja'far, paman ada Hamzah. Cangang ka langit, wa abwabus sama mufattahah. Pintu langit dibuka. Malaikat turunan memberi salam ke aku. Dan aku melihat di surga tu nah Fatimah ada. Dan di sekelilingan Fatimah minal hur ain, daripada bidadari. Gitu. Jadi urang-urang bahari imbah ngitu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, maninggal Sayyidina Ali. Nang kita sahid, urang bahari itu hati ni barasih sebelum mati, dasar melihat alam malakut. Mudahan kita mati sama itu. Kada papa ai, nyaman asyhadu, nyaman la ilaha illallah. Itu aja pang. Itu aja. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Mati kita mengucap dua kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kada dimatiakan, mudahan hati kita barasih. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil qasidana waghfir lana ma madha. Karami Rabbi fanfa'na. Amin ya Allah, amin ya Allah. Wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat.